Nyob zoo, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab tag nrho rau cov niam hlob thiab cov viv ncaus cov saib sawv daws. Hnub no ces no kuv tus txiv tsev peb ho tuaj mas nrwb noj nrwb haus rau puag tom nim no niam tais lawv cov ntsuag liaj. Peb yuav tuaj mus yos nceb lauj, yuav tuaj pais de khoom tha mab xaj na, yos lawv lub nceb loj qab nyob no. Tsis na, pab niam ib xwb kiag kiag. Tuaj mus nrwb khoom noj nyob tau ib ntus no ces ntuj los los nag ces suav tej khoom los tuag tag ces tsis muaj chaw mus yos noj yos haus ces peb thiaj li yuav tuaj mus yos noj yos haus rau tha mab xaj na. Nej sawv daws ho caum kuv tus me txiv tsev thiab kuv tus me tub peb mus ua ke os. Ne koj rau sab niag khau koj ne. No ces yog Nplog tej tshav nyuj yug nyuj los. Khiav mus puag tod, tom puas yog nceb os? Tom koj no ntshe tsis yog me ntxawg pab. Ces nej sawv daws caum peb mus ua ke na. Hu yog tau tuaj tej no mas kaj kaj siab tag siab li os. Lub nceb laug qaib na, yog tau lub nceb laug qaib, pais khawv qwj los yawm ntses ua si na. Nej sawv daws ho nrog kuv tus me txiv tsev peb mus ua ke os, ntxim li noj tej khoom tha mab xaj no kaj siab yom. Ces yog khoom tha mab xaj tiag tiag tsis dag li na. Pais lawm thiab no. Me tub, koj mus tsis tau kev los cas koj ho tsis caum caum phob wb os? Kuv xav tooj cog cog, tsis tau cog dua li. Ab tsi koj txiv, me tub txhob mus ze tsob niag ntoo koj yog ua pob kho noj koj. Mus rau puag tom tej ko seb puas pom nceb os. Peb tsis qab nqa tas los peb lub hnab yas thiaj tau ntim nceb ne, coj kuv tus me ab mos thiab kuv tus me ntxhais tuaj mus nrog niam tais lawv nyob. Ces peb tuaj mus nrwb noj nrwb haus. Muab tsis tom koj, muab tsis tom koj, koj txiv. Tiag tom no koj txiv. Koj saib koj niag pob tw, tag tuaj txog tim peb ntog tsheb. Puas tsoo mob? Tsis xav luag sab plaws. Kuv tsis tsoo teg, wb ob leeg nrhab ceg os koj phob ceg. Cav tais koj os. Kuv hais tais phob. Koj me tub cov txiv qhov muag kooj tod. Koj noj. Dab tsi phob? Tsis au. Nrwb noj nrwb haus. Mus yos nceb nram no, neb taug kev pem ne. Ub, tuaj txog no ces pom ib co phob las nyob no, cov ntsis phob las mos ntxim ntxim qab tshaj plaws thiab. De ib qho coj pais noj, de mus noj thiab. Tib si na, khoom tha mab xaj, tseem tseem tha mab xaj na. No ces nyob rau puag tom hav zoov xwb os, tsis yog neeg cog na. Cov ntsis mas mos mos tshaj plaws li no, de mus thiaj tau noj. Noj cov khoom tha mab xaj no mas qab qab tag siab. Cov no ces tsis yog neeg cog, lawv tsis laib siv pua. Thim no kuv ib txwm tuaj mus dua twg li os. Tshav kub dhau. Los tau ces zoo li yuav los nag, thim no ces ho zoo li tshav kub kub tuaj hab. Tuaj txog rau puag nram no, mam li pom kuv ib txiv tub no hais tias mus mus dab tsi rau puag nrad lawm. Nom Yaj Nplog cov nrad liaj na, peb yuav mus khawv qwj lawv hauv tus kwj ha hauv. Nkawd tseem pais yos sab tod seb puas muaj nceb os. Muaj qee zaus xav hais tias lub neej nyob rau toj roob hauv pes nrwb noj nrwb haus li no ces nws kuj yog ib txoj kev uas txom txom nyem kawg nkaus rau yus thiab. Tiam sis qee leej ces txoj kev yos noj yos haus rau tha mab xaj no ces nws kuj ib txoj kev uas kaj kaj siab thiab na yom. Es nws kuj tsis tau txhais tias yus txom txom nyem ces yus thiaj li mus nrwb noj nrwb haus raws tha mab xaj los yog thiaj li ua li ntawd thiab ces nyob ntawm qee leej qee tus txoj kev kaj siab xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv ho nyiam no tiag, tiam sis tsuas me ntsis sab xwb. Koj txiv koj tsis ntsia kuv li a? Koj tsis ntsia kuv hais ib lo lus kuv li a? Nws ua nws dab tsi ntawd, ua tub twm tub twm li ntawd. Puas tau laib me ntxawg? Laib los? Tus nyoos, tus qhuav, tus nyoos. Puas sab koj? Tsis sab los? Hais lus kuv lus seb yog hnub no peb tuaj tsi. Hais lus mas tsis ntsia kiag kuv lub koob os. Caum peb mus thiab saib, caum peb mus ntsia khoom noj thiab os. Li koj hos. Xyoo no loj kiag los tub lauj. Ob xyoo ib tseem tib tug baby, xyoo no ib tug me nyuam hluas nraug kiag. Yuav mus lawm hauv tus dej pom zem zuag zem zuag hauv ntag na. Peb yuav mus khaws qwj rawv ntug dej ntawd thiab nqa lub xab vem pais yawm ntses hauv. Tawm rau puag nram nplog liaj no. Tej no ces toj pob na, toj pob pem nphau na. Sab no ces yog nplog cov liaj dej muaj nyab tag li os, cov nplej ces tuag tag li. Tej no ces yog dej nyab na, yog toj pob no tsis dej nyab, ces dej nyab no. No saib puas muaj qwj ces khaws qwj kom no los me tub lauj. Twb tsis muaj qwj li, ces lam tuaj kom siab nqig xwb. Muaj cov qwj loj loj kawg. Tsis cov niag qwj loj loj no, seb tsam nplog rau tshuaj tsis tshua txav noj. Ces peb tuaj txog no ces dej loj thiab kwj hoob tob tob li ces mus tsis tau ces kav liam peb rov qab los mus tsev os, yawm ntses tej los ntshe tsis zoo yawm thiab ces puas chawj los mam los pes yuav tab laj noj. Me ntsis tej khoom tham mab xaj me ntsis me ntsis no xwb ces peb yuav rov los mus tsev na. Twb yog dej loj loj es no mus tsis tau hauv dej os, thiab kwj hoob tob tob, txom txom ntshai tas zog.